Ini dia guys, keyboard mechanical. Ini adalah keyboard Ajas seri AK820 Max. Ini yang sudah rapid trigger ya. Yang udah rapid trigger. Kalau secara definisi rapid trigger seperti apa ini aku kurang memahami juga ya. Cuma kalau menurut John Azusi untuk rapid trigger itu keyboardnya ini bisa disetting kedalamannya ini teman-teman. Nah, jadi ini udah aku setting. Ini kalau aku pencet gini aja, ini sebenarnya udah bisa kepencet nih. Ini cuma kayak disentuh gini ya. Nih, kayak tak sentuh gini tok. Nah, lihat ya. Bentar. Ini aku sentuh gini aja. Nah, dia langsung padahal ini aku nggak pencet sampai dalam tuh. Seperti itu. Kalau secara dalamnya nggak tahu juga sih rapid trigger seperti apa, cuma bisa digunakan untuk main game itu lebih enak banget. Dan bisa dikatakan ada beberapa yang berpendapat kalau pakai rapid trigger itu katanya nge-cheat teman-teman. Cuman kalau di keyboard yang ya lumayan murah ini, ya kayaknya rapid triggernya kalau dibandingkan dengan keyboard yang 6 jutaan kayak apa, Uting apa, keyboard merek apa, Wuting gitu. Nah itu kayaknya beda banget sih ya. Oke, langsung ini dia Ajas AK820 Max ya, rapid trigger. Ini yang 75%. Ini yang versi wired. Ini ada kabelnya juga, cuma bisa juga pakai wifi ya teman-teman. Nanti wifi nya itu ada dongle-nya sendiri, udah dapat dongle-nya juga. Ini yang warna putih teman-teman. Untuk info aja, ini harganya kalau aku kemarin beli ini harganya di harga 899.000. Itu aku beli di TikTok Shop ya teman-teman. Itu aku beli di TikTok Shop karena aku pengen belajar Valorant. Dan kalau ternyata Valorantnya nggak kesentuh lagi teman-teman. Ternyata Valorantnya nggak kesentuh lagi. Ini ya buat ketik-ketik juga enak. Cuman nggak tahu kenapa ini mungkin bisa disetting ya. Ini kan ALT ya. Ini aku pencet ALT. Tuh, yang kepencet start guys. Tuh, padahal di sini ada win. Nah, kalau win ini malah ketukar dengan ALT. Mungkin bisa diatur ya untuk tombolnya. Nah, di harga 899 ini menurutku udah worth it banget. Oh ya, ini ada knob untuk volume ya nih. Kalian bisa lihat nih. Nah, untuk mute juga kalian tinggal pencet sini. Nah, untuk mute. Nah, untuk mute ini pencet. Nah, kalau dipencet, nah seperti itu teman-teman. Dan oh ya, ini untuk tampilan dari aplikasinya ya. Kita langsung ASMR aja dulu. Untuk ASMR, kita tes ASMR teman-teman. Nah, untuk suaranya seperti ini teman-teman. Nah, ini untuk pemula sih udah worth it banget sih. Dengan harga 899 menurutku ini worth it banget. Apalagi bisa kabel, bisa wireless, apalagi ini juga bisa bluetooth ya. Ini kalian bisa atur aja di sini. Dan di sini juga support Windows dan Mac teman-teman. Ini pokoknya komplit. Oh ya, untuk belakangnya juga di sini ada pengatur ketinggiannya ya. Ini bisa kalian atur ini. Loh, pokoknya ini ada dua nih. Ini ada dua, satu, dua. Kalian bisa atur pokoknya seperti itu teman-teman. Oke, langsung aja ke aplikasinya ya. Untuk aplikasinya adalah Ajas ini teman-teman. Kalian bisa setting. Nah, di sini main ini kalian bisa setting, kemudian ada bisa dia stroke setting. Nah, di sini stroke setting ini kedalamannya. Ini kalian bisa lihat ya. Ntar ini kita tes start simulation. Nah, tuh.
Ini kemarin aku coba naikin ininya juga bisa disetting, jadi dipencet dikit aja langsung kepencet teman-teman. Nah kalau nggak salah rapid trigger itu kayaknya seperti itulah, bisa diatur-atur ke dalamnya nih. Kalau settingan customize ini bisa diatur ke dalamnya. Ini pokoknya mantap sih kalau menurut John Ajis ya. Kemudian untuk FN setting ini, FN setting untuk kalian bisa atur-atur ininya, apa namanya, pencetan F1 F2, kemudian FN settingnya kalian bisa set aja di aplikasi ini. Dan untuk makro ini juga ada fitur makronya, cuma ini aku belum setting teman-teman. Kalian bisa setting sendiri kalau kalian beli keyboard ini teman-teman. Kemudian untuk screen ini ternyata bisa diatur ya. Untuk screennya ini bisa dikasih gambar kayaknya teman-teman. Ada fitur untuk importnya juga kayaknya ya. Ini bisa diupload juga nih. Cuma ini kita lihat upload oh bisa gambar ini guys, bisa digambar dulu. Kalian bisa gambar dulu sini atau tambahkan gambar. Oh bisa nih. Nah bisa nih. Jadi ini layar ini bisa di setting. Ini kalau kalian tambah gambar mungkin nanti gambarnya akan muncul di sini dulu, kemudian kalian bisa tampilin di sini teman-teman. Oke, ini murah tapi lumayan komplit ya. Nah untuk lightnya ini bisa kalian atur juga. Ini mode yang always on teman. Coba kita ganti yang dynamic breathing. Wah, dynamic breathing ini breathing ini bisa speednya bisa dikurangi. Nah kalau kalian kurangi gerakannya melambat atau kedip-kedipnya melambat, ini brightnessnya juga bisa. Ini settingan untuk lightnya ini banyak kok. Spectrum cycle kita lihat. Nah spectrum cycle seperti itu. Kita coba lagi santai, kita coba drift juga seperti ini. Nah, tapi yang aku suka sih yang ini sih, yang bukan yang ini yang sine wave ya, sine wave ini. Kita coba yang ini, gak apa-apa, kita coba guys. Keren gak sih? Keren ya. Kemudian mana ya tadi ya yang aku suka tuh, yang ini banyak banget guys. Kalian bisa kalau musik flow ini mungkin bisa mengikuti musik ya. Oh ini guys, ini ternyata bisa guys. Nah ini aku nyalain musik ya. Ini dia mengikuti irama musik. Jadi settingan musik flow ini tadi bekerja ya, mantap. Kemudian pokoknya ini banyak banget guys, ini banyak banget untuk settingannya ya. Kalian bisa ubah-ubah settingannya. Oke, beralih ke tab yang berikutnya. Ini share, ini mungkin share settingan ya teman-teman. Bisa share settingan, kemudian di sini ada my account, ada about, pokoknya itulah ya. Ini mantap. Oh iya, ini share settingan ini kalian bisa download atau upload ya beberapa settingan yang sudah pernah di upload user lain, nggak seperti itu teman-teman. Mantap lah ya. Jadi itu dulu video kali ini teman-teman. Untuk video kali ini video review ala kadarnya ya. Ini untuk keyboard yang aku pakai. Mungkin kalian juga tanya atau ada beberapa yang penasaran hardware apa yang aku pakai untuk setup PC gamingku teman-teman ya. Ini sederhana tapi ini udah mantap banget. Harga 900.000, mungkin nanti aku kasih linknya di deskripsi. Mungkin harganya ada diskon. Aku nanti akan
cantumin di link deskripsi teman-teman.